Yet pa lutino pa lutuca ma giyeto ni wan wadit ki ngom ento wakwiya tic kwede. Nen wa bongo i komgi oyec woko. Ci awinyo ki lewic. An abino anongo bia pud oya kany i kit ma kwarwa lacama onongo dong en tye con dano muteggi ma ngeyo piny ma ngom eni En aye dong omiyo ki lakere macalo alyeka ni lakere obed iye, ci lakere dong gucito guyubo ot ki malo ca ma pe odwogo kany, kany-nyi eni ma dong en odwogo-ni obedo dong kare me ringo mony en aye ma dong en oringo mony dong obino kany. Lutuc oketo mere kidi ni wang ngom ma mege. Aya kidi ma watye ka waco-ni otibo kidi dok okwanyo kany. Lutuca tye ka laro ngom-mi alara ki bot jo pa tira. Ngom eni ngom pa lutua. Tangi ni tangi pa lwak en dong oweko oduge i dyekalle ci onongo ber onongo gituc i dye dano pien ni kimiyo ite rwot kweri rogirogi. Lutina ni apitogi i ngo? Wan oloko lok ada dok bene wacung i ada. Ma dong wang cungenge tye maber atir kikome-ni, ma myero en dong ocik nongo wang cungenge ma pe opur ngom wa ci en aye opuro ngom wa. Wan wang ngom watye wa i nge waya ma ladit lacam aye gire otelo. An wot i wang ngom-mi kadi wa an kikoma-ni, pien atye anywalli pa jo pa wac, angeyo boda pa jo pa wac ki pa tira, onongo kaka mo keken peke i kin jo-ni eni-ni. Olo-ni labolo Jamaica ma lum pe neko ci medde ki dongo mere kite eni kare ki kare ento dong gitye ka nyayo labolo i kine ka eni giwaco dong ka eni ni meggi. Tito eni en an macalo ogik Justin Abino ajuko rwed ma cen ka iye nongo mito ngolo ne o, en luyat lutuca nongo ocwal ni kingolo pien tye mege. Ci an abino ajuko macalo an lapetira ni en pe mega lutuca rwed ma tinga rwed ma cen oye odok cen pe omito ngeto tiri tiri odong tye en bene dong tye acel keken ka i area kany. Waco omiyo wan macalo wamege watye ki cwercwiny madit twatwal ni ngom-mi eni obed ngom ma kikwanyo kidugo i cingwa. Alama en ma in ineno eni, an abino nongo awinyo macin tye i koko ci aweko tito wa te laka kuca. Myero an ka ci inen titone ka ce alama mo tye i kome wek ajuk ko. Ci ada abino anongo alama tye i kome, ajuko rwed macin ma nongo tye i ngolo yen ki laka waya kupoto ceng. Ci omoko oweko pe obino iye. Tito tye wa i cawa li eni. Alama eni kiketo mwaka me? I mwaka ni, i dwe me angwen. Gitye ka keto kidi wek dong gilok ngom odok megi matwal kun wang ngom ma tye boundary tye wa i yo nyo i waya-ni ci akany dong kome guloko odoko ka kwat i ngom pa jo pa tira. Agikkine dong en me wang ngom ma dong. En opito kalatuc wek. Wan jo pa tira kombeddi ope ki dwon mo en aye dong pol poti ma ka eno weng en obero ki twakta. Poto li eno-ni ngwec mony an apuro ajwia-na kany wan ki mego ca en onongo tye jiranina an dong atye ka pur laka kany potona eni. En ka ma gupuro meno poto ma mega eno. Aber apura. Tim ma tye ka timme eni weng wan lutino macalo lutino pa tira watye ka neno ni myero kirib wat ki lok aloka maber wek kwo obed acel ci lutuca John yat dege Ci wabiye ni omyero wan oto pi ngomwa-ni, pien yadi eni wa iputo weng nyo idur mac itere wango weng. Tung ka eni ngom pa lacama. Ma lacama ni en aye wan likwayone ma wadong i kom bita adiya watye ka nongo yung bot Jon Oyat Lutuca obyero. Pien giri dong odoko lito, kit icene pe i cingwa ci omyero pe dong giryemwa ki i ngom, pien kwarwa nicako wa i mwaka alip acel miya abongwen ki pyeraryo wiye aryo onongo dong tye kany. Kaki mukene weng murumo-ni obino onongo dong laditwa tye, omiyo gin obedo bene jo ma tye ki woro gitye ogak kakagi. Ngomwa ni kitenyowa ni wapo iye macalo wan oyat jo mutuya timwa calo kica. Ocako nino matin an abicako purna kany ka nekowa tye ibinekowa ka kany kikome. Kony ma dong pe ya joni anongo ni tye mo mi konyerwa. Yak tim kida ki wan. Tim kida ki lukwayo pa lacama. Tim waber ni wan lupeka kakar. Loni pe gitero kumalo ba. Loni pe gitero kumalo ba oyalo tuja. Twero gunekowa gutyekowa.